amigos! ¡Hola, Juan! Estoy aquí en el estudio de televisión y Bartolito está muy ansioso. ¿Vamos a acompañarlo? ¡Sí, vamos! Tenemos que adivinar los sonidos de los animales. ¡Qué divertido! ¿Qué sonido hace la gallina? 3, 2, 1. Amigos, ¿ustedes qué creen? La gallina hace ¡mee! ¡No, Bartolito! ¡Esa es la oveja! ¿Qué dicen, amigos? ¿Le damos otra oportunidad? ¡Sí! ¡Otra oportunidad! ¡Claro que sí! Bartolito, pensemos de nuevo. ¿Qué sonido hace la gallina? 3, 2, 1. ¿Ustedes qué creen? ¡Sí! ¡Muy bien, Bartolito! La gallina hace cocorocó. El gallo muy contento triunfó en la televisión. De todas las gallinas Bartolito se olvidó. ¡Qué divertido! Suscríbete al Reino a Jugar para conocer todos nuestros videos. ¡Adiós!